Witam. Dzisiaj kolejny dzień dla wszystkich, którzy lubią orać ziemię. Zobaczcie, mamy porcę, siew żyta, pogrycę. Dajcie tutaj. Pyka nam. Zobaczcie, jak mokro jest, napadało. Spadło z 50 litrów na tą orkę. To jest po orce Unią Grudziąc, czyli naszym zielonym jabłuszkiem. Pozdrawiam Sepleniaka, który narzeka na te sprzęty. Ale coś mu z siewnikiem się nie udało. Za poważna firma, żeby bawić się w teleranek. 5:10-15, wszyscy rano 9:30 oglądają, ale nie takie poważne firmy. U nas Unia się rozerwała, z autokaska ramę wymienili i jesteśmy bardzo zadowoleni. Ma plusy, minusy. Najgorsza jest wada taka, że ten lemierz to zamiast się wcinać, to robi za deta, za spycha, ale to szczegół. Ale nie żebrzemy. Tylko młotek, przecinak, spawarka i remontujemy. Ale konstruktorom zjebka się zawsze należy. Pozdrawiam konstruktorów zielonego jabłuszka. Zobaczcie, 140 kg na hektar, wilgotno na 2 cm głębokość siewu, książkowo. A zobaczcie, zielone jabłuszko i zielona trawka razem jest po niej. I tutaj ziemia jest piaszczysta, klejąca się. Obok rzepaki są siane, jęczmienie i kukurydza na ziarnówę. Taka ziemia lekka, urodzajna. Bardzo urodzajna, jak są opady odpowiednie. A tak wygląda bezpośrednio. A słoneczko 5 minut temu wyszło i zaczęło się już burzyć delikatnie. Żytko mamy przeczyszczone na czyszczalni, na tryjerach. Prawdziwy materiał siewny, kwalifikat zrobiony z własnego gospodarstwa, we własnym zakresie. Ziarko jest, nie jest za grube, nie jest za drobne, bo żeby było grubsze, to trzeba było zwiększyć dawkę, jakby było drobniejsze, to zmniejszyć. To pikawkę trzeba w orszu trochę ciszej zrobić. I zobaczcie, jak ładnie zaorane, głęboko. Tu była orka na 30 cm, nawet w niektórych miejscach. To i dużo deszczu napadało. I będzie za rok żytko, przyjedziemy za rok na te pole, skosimy. No i tutaj mamy tego naszego jednego z pronarków, co tak dzieci trzy, przeważnie z czwarte ja, z tego teleranku się dopytują, dlaczego nie widać. To są woły robocze, które robią konkretną robotę. I nie wybrzydzają. Pozdrawiam. Do następnego odcinka siewu pszenicy.